Ako si Jassy. Nagpunta ako sa US para magpar-TikTok. For today's video, puro man sa nakaniguan. Kumukumpasado sa standards mo, dimi. Nintong ardaw, ako na pagnilay-nilayan. Pilang ardaw na sa naparan, Valentine's na naman. Yung mga miidyan malalawuyan. Maridto, tikan ako istorya sa imong kaniguan. Ikan ako midbid, sa dong litratista. Medyo maharo lang na taanawon, pero mabuuton sa kapwa. Buko man siyang kagwapuhan, saktong-sakto lang sa kapangitan. Minsan nang naghanap ng pagkamuot na tunay, tahong makakaibahan niya habang buhay. Sa kada litrato niyang pigakuha, nakasurat ang bagong pag-asa, na sana sa aga pagmata niya, makapiling ang kiyang pigasinta, maski ang hawong niya buko man na mabenta. Sa kada hangin nagadampi, sa maharo niyang labi, mahanap man niya ang para sa kiyang buli. Sa pagpitik ng kiyang mga kamot, alay man niya ang kiyang tunay na pagkamuot. Sa pagsuko niya, ang pag-asa niya naglangoy. Istorya niya, may pangani na sugnaan, may panatuloy. Sadyang bukong patas ang kinaban, tami sila naghuray, may pasiya nakaubay. Sabi nga ni nila, magmahar ka ng pangit, taang pagkamuot ninyan, malanit. Siya nahurog sa pagbabaka sakali, kaso may niya na nabasa kung tayon tanaghari. Pinakita man niya na siya tinuri, ang kalo-kalo niya gahinagpis, tami siya pinili. Siya litratista, magagayon ang kiyang kuha, pero nabubuhay na lang siya sa sana. Sana gwapo na lang, sana pinili na lang, sana ako na lang. Kaso buko man ang kagwapuhan, kaya nagsursalsal na lang. Kung tinapos mo tong video na to, mag-ingat ka na sana permi, buda mabalos na sana sa imo.